Lapen ladak nelitum Kopili havar along abangke Pawan Kumar Rai si MAC lo. Sitame alangli langdamlo pote bang akhei pu ajoine nelitum Karbi arong along an sitame kelang atangri ketheklong, amethang adim an ke tovar ta mesen. Lapen ke To, aphrangsi Hamren Abirta a-news kelang arat atum aphan kardom nangchipiklo, kardom. Neli men Gobinson Bey. Lapen neli Hello Rong Asar pu ajai mek kedeng, labangke nelitum lapuson ajai mek ason thakthak kedamtang MAC election aphrang sitame nelitum lapuson ajai mek dengponlo. Lasi pini abangke nelitum Kopili homosti alongsi nanghumri pon iklo. Lapen neli non nangchetong iklo ladak rong asar aphan. Lapen alangli sitame nelitum lapuson kevang, lapen alangli sitame apor nangchipidun apot alangliphan sitame nelitum ahin pen kardom pajir iklo, kardom. Lapen tangte non alangliphan le puthot arjupon thu ikphit na. Labangke non MP kilik nangkelelo, lasi kedamtang a-MP Horen Sing Bey alangli sitame khei apharman pen MP anghoi along rat atum pangnidun iklo. Alangli keklem kedam ko-an me lapen ladak Kopili homosti along sitame alangli MP a-scheme pu pen rat aphan ko-an varsai keme vanpi, lahai aputhak rong asar le thek pen nangpachinidun ik sinang. Kardom, neli men Samson Ingti lapen neli ladak Nangmipi along rong asar lo, Ingti arong rong asar lo. Lapen pini labangso Hamren Abirta apherangke mate hak kelang atum aphanta kardom pajir iklo. Ahok lo choro lo nanglitum labangso Kopili ahavar along MP ningkan pho kedamtang keklem ko-an ma nangkipi development lahai aputhak nanglitum kahumri abang pon nangliphan suri suri kardom pajir iklo. Ahok lo, kedamtang ningkan pho lake akehai Horen Sing Bey lo, MP lo. Lake nelitum kadokave ta chini alangli ke inut khei kachesong nokbe pusi hok e hok lo. Laso ajoine si alangliphan sitame kachetoidun pen MP sita ningkan pho apharman alangliphan chetoidunlo. Puvoiphit sitame dak nelitum Kopili havar along sita MP scheme abang thekdam longle ningkan pho angbong ke. Lasi langdamlo pulote ilitum non ke kedamtang MP keklem kethekdam longle pusi nelitum ke pu havar tin sitame kethekdam lo. Lapen ladak nelitum Kopili havar along abangke Pawan Kumar Rai si MAC lo. Sitame alangli langdamlo pote bang akhei pu ajoine nelitum Karbi arong along an sitame kelang atangri ketheklong, amethang adim an ke tovar ta mesen. Lapen kejun alang adim sita alangtum avarsai amethang akhei adim along chipi-o si thekdamlo. Choro lo nangpachinidun apot. Lasi puthot nangliphan arjupon thu ingtung, labangke non MP kilik along sitame BJP party pen ke Amarsing Tisso aphansi parjapdunlo. Alangli ke Karbi Anglong Autonomous Council along Land and Revenue EM sitame khibom. Lapen non MP apharman sitame karjapji aphan penang vote kerek amei dengponlo. Alangli EM khibom ahut ladak Kopili homosti along lason patta nang avarsai keme nangkipi ko-an chetheklong. Lapen jongsi alangli MP haidet pulote alangli ko-an rat aphan varsai keme vanpi thekji, labangso aputhak sitame thek pen than nangpachinidun ik tha. Ahok lo. Akehai Amarsing Tisso si non ningkan pho apharman alangliphansi BJP ahin pen ke ticket pilo. Lasi alangli kedamtang Kopili along ta neli der abangke longle patta kelongdun pu abang theklongle, amethe ma nelitum along ke longle patta avepin arat si dolang. La kaprek kaprek adim along neli prekhe sita neli kethekdam along an abang longle patta abang thekdam longle kelongdun abangke. Lasi ningkan pho angbong ko-an dong klem ne klemkle ne kedamtang la Horen Sing Bey le rat ilitum aphan nangchechak ason athaksi alangliphan sitame ning chethedam-o anke pudam un-e neli ahin pen dem abangke. Athema itum aphan ke la election ahut lo pote lason nangklempipo, lason nangdampipo pupo, aphi abang ningkan pho lote lapuson, lapuson pupo, aphi abangke ningkan pho padam unity. Lapulo pote ning chethedam-oji ason ave. To, choro pon thulo, nangpachinidun apot. Lasi puthot nangliphan arjupon thu ingtung. Lasi ladak Karbi Anglong arlo penang prekjam a-party atum sitame do. Lapen regional party atum sitame APHLC, ASDC, CPIML atum sitame do, lapen national party atum la Congress atum sitame do. Karbi Anglong arlo penang party do pen non nanglitum keklem kedam koso party si rat apharman kachesong ketheklonglo? Ahoklo, labangso alam nangli nangkarju pon thek pachorolo. Athema ASDC ta kedamtang klemkle pu neli pudamde sitame latum sitame haitanglo pulote aphi abang EM, CEM labangso arpu kachithipo latum chiturphun lapusonsi thekponlong CPIML seta. Lapen Congress seta lapuson athaklo. Lake Karbi Anglong aphan kemesen angthek isi thedung thedung ahormu nangklempipo pu lapuson nelitum aphan alam chak nangchak do. Lake nelitum, nelitum chot lo kadokave ta nelitum chinihurlo. Lasi ASDC, CPIML, Congress tangho lahai atum aphan sitame ning chethedam-o ave athe haitanglo pulote aphi abangke nelitum aphan nangchinine ti. Lasi non thekdamlong ateng pulote khei aphan isi keklem ponji meme pen abangke APHLC aphan abang ning chethe do. Athema alanglitum ke MP, MLA, MAC ta alanglitum haihelang. Ahokpet abangke alanglitum mo haidet pen klemji klemkle abangke mo iphrangsi ilitum aphansi nangthanpo. Tame neli mat ning chethedam ateng pulote klemji ma puta ning chethedam. Athema non Sixth Schedule along keklem nangji koson ma labangso angdeng kedamtang ASDC ahut sitame Sixth Schedule along anajakong do puke alangtum pubom seta a Sixth Schedule along alar abangke alanglitum 30 department vanlo. Aphi an abang Sixth Schedule la alanglitum angbong pu party kachelap lapen lapu pen aman latum chiturphun pen aphi pen Congress vangjuilo. Congress vang pen aphi sitame Congress unta lason athaklo ama. Aphi an abangke department 30 seta pajumdet asonlo lapen non vangbom vangbom angbong seta BJP ta lasonthotlo. Lasi langdam pamelo pulote APHLC jongsi vang pulote Karbi akhei aphan klem pemeji ma puta ning thedam. Ta neli ke rong asar apot kadokave party aphan ta lake chokche, lake heno pu neli pudam ingtungte athe nelitum rong asar atum ke anuttin mate abangphutin aphan ta keme kaheno kelangdunji atum. Tame neli ke party amonit ta kali, neli ke inut rong asar pen na, amatsi la chokche, la chokche pu abang neli kadokave aphan MP candidate aphan ta neli abangke ane sorsa dam ingtungte lapen road dam ingtungte. Athe alangtum klem klemkle ke ilitum rat si theklong kurlo.